Psalm 134 i'n harwain ni I addoli, galw'n ni I addoli'r arglwydd nawr. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Godwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd, bydded i'r arglwydd eich bendithio o Sion, creawdwr, nefoedd a deiar. Wel, gawn ni bendithio'r arglwydd a'i addoli gyda'r emyn cyntaf, molwn di o arglwydd, io'r holl alluog, dengys bryniau oesol un dy gadernid mawr. Wel, ein darlleniad ni heno yw ail lythyr Paul at y Corinthiaid a pennod 9. 2 Corinthiaid, pennod 9. A'r pennawd yn y Beibl Cymraeg Newydd, diwygiedig y cymorth i'r saint. Nid oes dim angen I mi ysgrifennu atoch chwi ynglŷn â'r cymorth i'r saint. Gwn am eich eiddgarwch a byddaf yn ymffrostio amdano, ac amdanoch chi wrth y Macedoniaid, ac yn dweud bod Achaia wedi ymbaratoi y llynedd.
a bu eich sel yn symboliad i'r rhan fwyaf ohonynt. Rwy'n anfon y brodyr mwyn sicrhau na cheir ein hymffrost amdanoch yn ofer yn hyn o beth, ond eich bod yn barod, fel y dywedais y byddech. Byddai'n beth chwythig pe deiau Macedoniaid gyda mi, a'ch cael yn amharod, neu ddim yn barod, ac felly i ni, heb sôn amdanoch chi, gael ein cywilyddio am fod mor sicr ohonoch. Dyna pam y teimlais ei bod yn angenrheidiol gofyn i'r brodyr ddod atoch o'n blaen ni a threfnu ymlaen llaw yr rhodd yr oeddech wedi ei haddo o'r blaen. Felly, byddai'n barod i mi, yn rhodd heilioni, nid rhodd cybyddod. Cofiwch hyn, a heio yn bryn, a fed yn bryn, a heio'n hael, a fed yn hael. Rhaid i bawb roi o wirfodd ei galon, nid o anfodd neu o raid, oherwydd rhoddwr llawen y mae Duw yn ei garu. Y mae Duw yn gallu rhoi pob gras i chi yn helaeth mwyn i chwi ar ben eich digon bob amser ym mhob peth, allu rhoi yn helaeth i bob gwaith da. Fel y mae'n ysgrifenedig, gwasgarodd ei roddion ymhlith y tlodion, y mae ei heilioni yn para am byth. Bydd yr hwn sydd yn rhoi had i'r hywr, a bara iddo'n ymborth, yn rhoi had i chwythau, ac yn ei amlhau. Bydd yn peri i ffrwyth eich heilioni gynyddu. Ym mhob peth cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob heilioni, a bydd hynny trwm ni yn esgor ar ddiolchgarwch i Dduw. Oherwydd y mae'r cymorth a ddaw o'r gwasanaeth hwn nid yn unig yn diwallu anghenion y saint, ond hefyd yn gorlifo mewn llawer o ddiolchgarwch i Dduw. Ar gyfrif y prawf sydd yn y cymorth hwn, byddant yn gogoneddu Duw am eich ufuddod i efengil Crist, yr efengil yr ydych yn ei chyffesu, ac am heilioni eich cyfraniad iddynt hwy ac i bawb. Byddant yn hiraethu amdanoch ac yn gweddio ar eich ran, oherwydd y gras rhagorol a roddodd Duw i chwi. Diolch i Dduw am ei rodd anrheithadwy, y tu hwnt i eiriau. Amen. Wel, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te, gawn ni weddio a cheisio Duw. Diolch arglwydd am y cyfle newydd o ddod ynghyd yn enw hyfryd a gogoneddus yr arglwydd Iesu Grist i daddoli di ac i dygeisio di o'r newydd heno. Ac o arglwydd wrth i ni ddod ger dy fron, i ni'n plygu yn gyntaf a chydnabod mai ti sydd Dduw. Ti a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain. I ni'n gwbl ddibynnol arno ti arglwydd am fywyd naturiol a bywyd tragwyddol. Ac arglwydd i ni'n daddoli di fel yr rhoddwr mawr, a ni'n meddwl am rhoi y thema yna heno, wel ti yw yr rhoddwr mawr. Ti sydd yn rhoi bywyd, ti sydd wedi rhoi dy unig anedig fab, ti sy'n rhoi bywyd tragwyddol yn dy fab, ti sydd yn rhoi pob gras i ni a bendithion ysbrydol yn yr arglwydd Iesu Grist. Ti sydd yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi. Bod ni'n gallu bod mor ddiddiolch, bod ni'n gallu anghofio pa mor dda wyt ti, bod ni'n gallu dibrisio dy rhoddion o arglwydd, i ni'n gallu bod mor heirsig ar brydiau, ac wyt ti'n dal i roi, ac i ni'n rhyfeddu, ac yn diolch ac yn canmol, dy ganmol di arglwydd fel Duw pob gras, pob rhodd. Diolch am dy ras cyffredinol i dy greadigaeth gyfan. Diolch arglwydd am yr hael sy'n dod, y glaw sy'n dod, ar y cyfiawn a'r anghyfiawn, ar y drwg a'r da.
Ac o arglwydd, diolch am dy ras yn yr Efengyl, yn Iesu Grist. Diolch am yr arglwydd Iesu yn rhoi ei hunan, yn dod o'r nef, ac yn rhoi ei einioes, yn tywallt ei einioes i farwolaeth drosom ni ar groes Calfarian. O arglwydd, i ni'n diolch. Diolch arglwydd sydd gyda ni, i ni'n derbyn o hyd. I ni'n derbyn ddydd a nos yn barhaus oddi ar dy law di. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am y cyfle yma i roi clod i ti, i roi diolch i ti, ac i blygu ger dy bron di. Cyn ni'n gweddio heno bydd ein haddoliad ni yn ddiolch i ti, ac yn ogoniant i ti, a bydd e'n dod o galonnau llawn diolch o arglwydd. Wrth i ni ganu'r emynau heno, wrth i ni wrando ar dy air di, wrth i ni ymadel a meddwl am yr wythnos sydd o'n blaen ni, a bywyd o arall wythnos falle, pwy bynnag, faint i ni'n mynd i gael, dyn ni'n gwybod, ond beth bynnag sydd o'n blaen ni wythnos yma, bod e'n gyfle i roi diolch i ti yn ein bywydau ni. Diolch bod yna bwrpas i'n bywyd ni i gydnabod, i roi yn hunain ar allor dy wasanaeth di fel offrwm o ddiolch. Ac o arglwydd i ni yn gweddio i ti'n bendithio ni heno, yn atgoffa ni o'r thema bwysig yma yn y darn sydd gyda ni dan sylw. Gweddio i ti siarad yn ei arglwydd ac i ni gael ein atgoffa, yn ein dysgu am y tro cyntaf, felly am rai gwirioneddau pwysig, ac y bydd hynny yn cyffwrdd ein calonnau ni, a falle yn cyffwrdd am poced ni, os oes angen hynny hefyd o arglwydd. I ni'n diolch nawr te am yr Efengyl, ac i ni'n gweddio dros waith yr Efengyl yr wythnos yma eto arglwydd, ac i ni'n gweddio i ti i fendithio'r gwaith, achos mae dy waith di yw o arglwydd. Nid yn gwaith ni yw hyn, y gwaith wyt ti wedi'n comisiynu ni fel glywson ni bore yma i'w wneud. I ni'n gofyn dy fendith ar yr ysgolion o arglwydd, ar bob oedfa neu gyfarfod fydd yma, bob peth arglwydd, i ni'n gweddio y byddi di yn ein harwain ni, y byddi di yn ein nerthu ni arglwydd, i ogoneddu dy enw, i gymeradwyo yr arglwydd Iesu Grist, i gymeradwyo ein Duw a'n Tad, ac i ni'n gweddio bydd eraill yn cael ei harwain o arglwydd at yr arglwydd Iesu Grist, i gael dod yn rhan o'i briodferch ef o arglwydd. Ni'n gweddio i ti i lwyddo dy waith, llwyddo dy deyrnas di o arglwydd yn ein plith ni fan hyn, yn ein tref ni, yn ein gwlad ni yn y dyddiau hyn, ac yn ein byd ni hefyd. Ac o arglwydd i ni yn cyflwyno ein gilydd i ti, ni'n cyflwyno yr eglwys i ti, ni'n cyflwyno rhai sydd yn gaeth i gartref neu i'w cartrefu. Eto, ni'n cofio am rhai o'n plith sydd yn galaru o arglwydd, ni'n gofyn i ti diddannu nhw a'i cysuro nhw, a'i nerthu nhw gyda gobaith yr Efengyl o arglwydd, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, ni'n gofyn i ti fywhau y gwaith yn ein dyddiau ni. O arglwydd, i ni yn gweld mai dydd y pethau bach yw i, ond gofyn i ti'n fywhau ni a fywhau y gwaith o arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti ymweld â ni mewn ymweliad nerthol o'r ysbryd glân, fel bod grym mawr yn dod gyda'r Efengyl o arglwydd i argyhoeddi llawer ac i symud y deyrnas di ymlaen, bod yna gam mawr yn dod ymlaen eto yn heyrnas yr arglwydd, yn heyrnas y ddew. Ac o arglwydd, i ni'n cofio eto am ein byd a'i blinderau arglwydd, i ni'n cofio am y rhai sydd yn cael eu herlyd ac mewn anghenion dofn o arglwydd, oherwydd erlyd, oherwydd rhyfel wrth gwrs, gweddio i ti'n erthyn nhw a'i cynnal nhw. Diolch arglwydd weithiau bod cyfle gyda ni i fod yn bartneriaid mewn gweddi a hefyd mewn rhoi, fel i ni'n clywed yn y llythyr at y Philippiaid.
Diolch bod ni'n cael bod yn rhan o dy waith di mewn mannau eraill, trwy bod ni'n gallu cyfrannu arglwydd at y gwaith. Ac o arglwydd, ni'n gweddio bod pob peth ni'n ei wneud, pob peth mae dy blant ni'n ei wneud yn dy blesio di o arglwydd. Ti sy'n edrych ar ein calonnau ni, ni'n gweddio bydd ein haddoliad heno, a bydd ein bywydau ni arglwydd yn dy blesio di, yn fwy na dim byd arall. Nid i'n helpu ni arglwydd i fyw ein bywyd dy fwyn di. Ni yn sylweddoli bod ni ar y ddaear yma, nid ein mwyn yn hunan ni yma. Ni'n wedi cael ein creu ein mwyn yn hunan, ond ei fwyn ef. Trwyddo ef ac ei fwyn ef, mae popeth wedi cael ei greu. Mwyn gogoniant y fab, ac mwyn gogoniant Duw. Ac o arglwydd, nid i'n helpu ni. Yn yr wythnos yma sydd o'n blaen ni arglwydd, ym mhob peth i fyw dy glod, sancteiddiad y enw arglwydd, yn ein bywydau ni ac yn ein hardaloedd ni hefyd. Llwyddo dy waith, gogonedda dy fab, Iesu Grist. O arglwydd, i ni gweddio bydd rhagor o bobl yn dod i weld ac i ddeall gogoniant yr arglwydd Iesu. Pa mor gyfoethog yw ei ras a'i gariad, pa mor addas yw ar gyfer cyflwr pechaduriaid, fel ein priod ni arglwydd. Pa mor addas i'r rhai sydd yn ddall neu'n farw mewn camweddau a phechodau, i'r rhai sydd heb ddiw, i'r rhai sydd ar goll. Pa mor addas yw'r bugail da? Pa mor addas yw'r arglwydd Iesu? O arglwydd i ni yn gweddio i ti agor llyged pobl yn dy drigaredd mawr o arglwydd, a nertha ni a chynnal ni yn y gwaith. Ac o arglwydd, helpa ni i gadw'n golwg arna ti felly, helpa ni i gadw golwg ar ddyfodiad yr arglwydd. I ni'n dod at y Nadolig wrth gwrs, byddwn ni'n edrych nôl ac yn dathlu'r dyfodiad cyntaf, ond ni'n gweddio'r un pryd, byddwn ni'n dal i edrych ymlaen gan feddwl am yr ail ddyfodiad hefyd. Ac helpa ni bob dydd i baratoi ein hunain arglwydd, i fod yn sanctaidd, i ymsancteiddio. I ni'n gofyn i ti wneud ni'n fwy prydferth ar gyfer dydd y briodas fawr. Ac o arglwydd, helpa ni fyw ar gyfer y dydd hwnnw, yng ngoleuni'r dydd hwnnw. A diolch bod hyd yn oed y ffordd i ni'n rhoi yn berthnasol arglwydd, bod na wobr i ni yn y dydd hwnnw. Felly arwain ni nawr arglwydd, derbyn ein diolch ni, o arglwydd derbyn ni, arwain ni, dysgal ni, goleia ni, siarad yn ni nawr arglwydd, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf, yr ail emyn heno, felly carodd Duw wrth rychau anhawdd gara, mwy anodd i caru, erioed a fi. Felly carodd fel yr rhoddodd annwyl fab ei fynwes gi.
Wel, gawn ni droi at y Philippiaid, pennod 4, a newn ni ddarllen o adnod 10 i 20. Philippiaid 4, adnod 10 i 20. Mae'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi bod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro eto. O ran hynny, yr oedd y gofal gennych, yr amser cyfaddas oedd yn eisiau. Nid fy mod yn dweud hyn am fod arnaf angen, oherwydd yr oedd wedi dysgu bod yn fodlon, beth bynnag fy amgylchiadau. Gwn, wy'n gwybod sut i gymryd fy narostwm, a gwn hefyd sut i fod uwch ben fy nigon. Ym mhob rhyw amgylchiadau, yr oedd wedi dysgu'r gyfrinach, sut i ddygymod, boed â llawnder neu newyn, helaethrwydd neu brynder. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy yr hwn sydd yn fy nerthu i. Hynny, da y gwneithoch wrth rannu â mi yn fy ngorthrymder. Yr ydy chwythau Philippiaid yn gwybod pan eithim allan o Facedonia ar gychwyn y genhadaeth na fi gan yr un eglwys ar wahân i chi yn unig ran gyda mi mewn rhoi a derbyn. Oherwydd yn Thessalonica hyd yn oed anfonasoch unwaith ac eilwaith i gyfarfod am hangen. Nid ceisio yr hodd yr wyf, ond ceisio'r elw sy'n cynyddu i'ch cyfri chi. Yr wyf wedi derbyn fy nhal yn llawn a mwy na hynny, y mae gennyf gyflawnder ar ôl derbyn trwy law Epaphroditus yr hyn anfonasoch chwi. Y mae hynny yn arogl pêr, yn aberth cymeradwy wrth y fodd Duw. A bydd fy niw i yn cyflawni eich holl angen chi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yn Crist Iesu. Un Duw a'n tad y byddw'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Wel nawr te, fel i chi'n gweld, mae'r apostol Paul yn dal i gydnabod rhodd y Philippiaid. Mwy na thebyg, mae'r rhan fwyaf yn tybio, mae arian mae wedi anfon trwy law Epaphroditus. Mae nhw wedi anfon at Paul trwy Epaphroditus. Mae'r rhai yn awgrymu falle bod yna lyfrau. Hynny'n bosib wrth gwrs, mae Paul mewn man arall yn gofyn am y llyfrau wedi gadael ar ôl rhywle, ond mwy na thebyg, gallai fe fod yn ddillad, gallai fe fod yn eli, beth bynnag. Mwy na thebyg rhodd ariannol yw e, ond nid bod hynny yn bwysig yn ei hunan. Ac mae wedi dangos i fod yn ddiolchgar iddyn nhw, yn diolch bod y cyfle wedi blodeuo ac wrth hynny bod ei gofal wedi blodeuo gyda'r cyfle. Bod wedi dangos i gofal amdano fe ac unwaith eto ei partneriaeth gyda fe. Ac eto i gyd, mae'n fodlon yn yr arglwydd ac mae wedi dysgu, yn diwedd, mae wedi dysgu'r gyfrinach o fodlonrwydd yn yr arglwydd. Ond i ni'n dal i fynd ymlaen o 14 nawr te, ac i ni'n gallu dysgu a casglu tipyn bach eto ynglyn â rhoi. Rhoi fel Cristnogion, rhoi Cristnogol, yn dyfa, yn yr adnodau hyn sydd gyda ni o 14 i 18, dwedwch. A dau beth falle i hoelio'n sylw ni, mae rhoi Cristnogol yn y ffordd iawn yn arogl pêr. Yn arogl pêr i Dduw. A mae hwnna'n ddarlun hyfryd iawn, bod e'n arogl pêraidd i'r arglwydd, ac wedyn ni bod e'n dod â elw i'r sawl sy'n rhoi. Felly arogl pêr, adnod 18, a mae'n dod ag elw, ac mae hwnna yn adnod 17. Mae'r apostol yn dechrau yn adnod 14, a mae'n dweud fel hyn, hynny da y gwneithoch. Chi wedi gwneud rhywbeth da, wrth rannu â mi yn fy ngorthrymder. Nawr te, mae rhoi
am y rhesymau cywir ac yn y ffordd gywir yn dda ac yn brydferth yng ngolwg yr arglwydd. Mae rhoi yn mynd nôl i'r Hen Testament pan oedd pobl yr arglwydd yn dod â'i hoffrymau, p'un oedd e o'r tir, p'un oedd e o'r stoc, p'un oedd e'n arian. A gallai fe fod i wasanaeth y cysegr, wasanaeth y deml, tuag at yr offeiriadaeth, neu gallai fe fod yn rhoi wedyn ni, oedden nhw'n rhoi mwyn y clodion a rhai mewn angen yn eu plith nhw. Felly, beth mae Duw wedi rhoi i ni, o'r fendith mae Duw wedi rhoi i ni'n gallu rhoi tuag at waith yr arglwydd, tuag at anghenion yn ein plith ni ac yn ehangach hefyd os ni'n gallu. Ac i ni'n rhoi wrth gwrs o'r hyn sydd gyda ni. Dyn ni ddim yn rhoi beth sydd ddim gyda ni. Wy'n gwybod bod e'n beth amlwg i ddweud falle, ac eto, does dim disgwyliad, dyw ddim yn rhywbeth resymol hyd yn oed. Mae'r apostol yn dweud hynny yn 1 Corinthiaid 9, i ni'n rhoi o beth sydd gyda ni. O'r hyn mae'r arglwydd i roi i ni, ffordd mae di'n bendithio ni, os ni'n meddwl am rhodd ariannol, neu'n rhoi ein doniau hyd yn oed. I ni'n rhoi o beth sydd gyda ni, o'r hyn mae e wedi rhoi i ni. Ac mae rhoi wrth gwrs bob amser wedi ni yn ymateb. Ymateb yw i rodd Duw. Ymateb i roddion Duw. Fe yw y rhoddwr. Fe yw ein creawdwr ni sydd wedi rhoi bodolaeth a bywyd i ni. Fe sy'n rhoi bywyd tragwyddol i ni. Fe sydd wedi rhoi ei fab i ni. Fe sy'n rhoi. Fe yw y rhoddwr mawr. Ond mewn ymateb, wrth gwrs, yw rhoi ac yw gariad wrth gwrs, mewn diolch, i ni'n gallu rhoi tuag at waith yr arglwydd, gwaith y deyrnas, ac ni'n gweld yn y Testament Newydd wedyn ni, chi'n gweld yn fuan ar ôl dydd y Pentecost, oedd rhai wedi dod nawr i gredu yn yr arglwydd Iesu, ers dydd y Pentecost, rhai cyn hynny, ond llawer ar ôl dydd y Pentecost, a maen nhw wedi derbyn, ac wedyn ni maen nhw'n dod â'r rhoddion at draed yr apostolion. Maen nhw wedi derbyn gan yr arglwydd, maen nhw wedi derbyn o ras Duw, ac maen nhw'n ymateb trwy roi nôl tuag at waith y deyrnas. Fel bod nhw'n gallu derbyn mwy, fel bod eraill yn gallu derbyn, fel bod y gwaith yn gallu tyfu a cynyddu a cario ymlaen. Maen nhw wedi derbyn a maen nhw'n ymateb. I ni wedi derbyn gymaint, i ni wedi derbyn cariad yr arglwydd, fel ni wedi canu nawr am ei gariad. A rhan o'n ymateb ni, i ni'n gallu rhoi tuag at ei waith a tuag at anghenion ei bobl ac at eraill. Mae'n dangos diolch felly i'r arglwydd, mae'n dangos awydd i rhannu gyda nhw. A cwbl o bethau yn cael ei dweud yn y darlleniad gawson ni, mae'n bwysig bod ni'n rhoi o'r galon, bod ein calon ni yn y rhoi, nid yn erbyn ein ewyllus, nid fel petai rhywun yn dal yn braich tu ôl i'n cefnau ni, mae fel yna i ni'n rhoi, bod e'n dod o'r galon, bod e'n barod, yn newis ysgar. Felly, bod ni'n barod i roi, a bod yna elfen guddiedig ynddo fe hefyd. Bod ni'n barod o'r galon, ond mae yna elfen guddiedig yn y ffordd i ni'n rhoi medda'r arglwydd wrthon ni. Felly 2 adnod nawr te, i'n helpu ni gyda hyn. So dyma'r darlleniad, 2 Corinthiaid 9, cofiwch hyn, a haio yn bryn, a fed yn bryn. So mae hau a medu. Os ych chi'n hau gyda lot o had, chi'n mynd i gael mwy nôl. Mae mor syml â hynny. Mwyaf hael i ni yn rhoi yng ngwaith yr arglwydd fel y gallwn ni,
mwyaf cawn ni'n bendithio ganddo fe. Na'r egwyddor yn ei deyrnas e. A heion hael a fed yn hael. Rhaid i bawb roi nawr te o wirfodd ei galon. O wirfodd ei galon. Mae dyn yn gweld beth sydd yn y golwg, mae'r arglwydd yn gweld beth sydd yn y galon. Bob amser mae ffocws yr arglwydd ar ein calonnau ni. Bob amser. Ac ydy'n gweld calon sydd yn ei garu fe, sydd yn diolch iddo fe, sydd yn llawn diolch ac yn dymuno llwyddo ei ewyllus, llwyddo ei deyrnas e, ydy'n gweld calon. Dyna beth mae yn edrych at y galon, wrth gwrs. Ac wedyn ni, o wirfodd ei galon, nid o anfodd. Bod ni yn erbyn ein bodd ni, neu o raid, oherwydd rhoddwr llawen y mae'r arglwydd, mae Duw, yn ei garu. Mae'n caru y rhai sy'n rhoi yn llawen ac o'i bodd. Rhoddwr llawen, yr gair Groeg sydd wedi rhoi hilarious yn Saesneg. Credwch neu beidio, yna'r gair, hilarious. Rhoddwr llawen wrth i fodd yn rhoi. A dyna'r sawl mae'r arglwydd yn ei garu. Sylwch, mae'n caru y person yma, mae'n caru gweld hyn. Pam? Wel, mae'n adlewyrchiad ohono fe ei hunan. Pa fath o roddwr yw yr arglwydd te? Rhoddwr llawen. Rhoddwr llawen. Pa fath o roddwr oedd Iesu Grist yn rhoi ei fywyd i lawr ar y groes? Oedd yn erbyn ei ewyllus yna. O'i fodd. Gadawai'r nef, o'i fodd. Cymerodd agwedd gwas. O'i fodd. Nid yn anfoddog. Nid yn gryntachlyd. Yn hael. Pob tro ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu yn dod o'r nef, pob tro ni'n meddwl amdano fe mynd i'r groes ac yn rhoi ei einioes o ran beth oedd yn rhoi lawr drosom ni, oedd e wrth i fodd. Oedd yr arswyd o feddwl am gael ei adael gan y tad yn arswydus, wrth gwrs. Ond oedd y parodrwydd i'w roi ei hunan, doedd ddim cwestiwn ynglyn â hynny. Ac yn llawen, yn llawen. Meddyliwch am hynny, pan mae Duw yn rhoi bywyd i ni, mae'n rhoi cynhaliaeth i ni, mae'n rhoi gras i ni, mae'n rhoi ei fab i ni. Sawl gwaith i ni wedi meddwl dim am y beth yn ein bywydaeth ar hyd y blynyddoedd. Faint o fendithion i ni'n mwynhau gan Dduw bob dydd, a dyn ni ddim yn gwerthfawrogi fel dylen ni. Mae yna gymaint yn dos e. I ni'n gallu cymryd gymaint o bethau yn ganiataol. A mae'n dal i roi. A mae'n dal i roi yn llawen. Mae yna rai pobl yn ei herio fe. Mae rai pobl yn gweud, dyw e ddim yn bod. Mae'r anffyddiwr yn dweud, dyw e ddim yn bod. A mae'r glaw yn dal i ddod arno fe. A mae'r haul yn dal i ddod arno fe. Mae'n rhoi yn ei ras cyffredinol. Mae'n rhoi a rhoi. Rhoddwr parod, rhoddwr llawen. Yw yr arglwydd, chi'n gweld. A dyna pam wedyn ni, mae e wrth i fodd. Mae e'n caru y person sy'n rhoi mewn ffordd debyg, mewn ymateb, adlewyrchiad yw e, ymateb, reflection yw e, o'r ffordd mae e wedi rhoi i ni. Ac wedyn Mathew 6, ond pan fyddi di yn rhoi elusen, dyma'r bregaeth ar y mynydd nawr, a'r arglwydd Iesu yn ein dysgu ni, siwd i wneud pethau. Nid os sy'n ni'n wneud nhw, pan ni'n gweddio, pan ni'n rhoi elusen, pan ni'n ymprydio. 3 peth pwysig iawn. Nid os, siwd i wneud nhw yn iawn. Dyna beth mae'n dysgu ni. A pan mae'n dod i rhoi elusen, pan fyddi di'n rhoi elusen, paid a gadael i'th law chwith wybod beth mae dy law dde yn ei wneud. Felly, bydd elusen di yn y dirgel. So mae yna rhywbeth cuddiedig, mae yna rhywbeth dirgel amdano fe. A bydd y dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo.
Felly mae yna elfen guddiedig. Yn yr ystyr, mae'r rhagrithiwr, wrth gwrs, mae Iesu Grist yn cymharu gyda'r rhagrithiwr. Mae'r rhagrithiwr yn rhoi mwyn cael ei ganmol, mwyn cael cydnabyddiaeth ar y pryd gan ddynion. Ond dylen ni fod yn rhoi mewn diolch i Dduw ac mwyn plesio'r arglwydd. Sy'n eisiau neb arall i wybod os yn bosib, ond yr arglwydd. Allwn ni adael gyda fe. Mae e'n gweld popeth. Mae e'n gweld yn y dirgel, a bydd e'n gofalu amdano ni, wrth gwrs. Bydd e'n ein gwobrwyo ni. Ac wrth gwrs, mae gydnabyddiaeth yn llawer gwell na cydnabyddiaeth dynion. Llawer gwell. Ac felly mae hwnna'n elfen o'r ffordd i ni yn ei roi. Nid y wobr o gael ein gweld a'n canmol gan ddynion, ond bod y golwg a'r ffocws ar yr arglwydd yn ymateb ni iddo fe. Ac un peth nes i ddarllen ychydig o amser yn ôl, yna lyfr gwerthfawr gan James Packer, Knowing God. Rai o'ch chi'n gyfarwydd ar llyfr yna, llawer o'ch chi wedi darllen y llyfr. A pan mae e'n sôn am roi, dyma'i gyngor mae wedi aros gyda fi, rhowch nes bod e'n stretcho tyma bach. Nes bod e'n stretcho tyma bach. Yn ôl eich ffydd, yn ôl eich gallu, a nes bod e'n stretcho. Fel pan i chi'n ymarfer yn y gym, maen nhw'n gweithio fi, nid o fi'n neud chi'n neud a wedyn, os ych chi'n neud gwaith da, mae'r muscles yn dechrau stretcho, mae'n rhoi bach o los. Ond trwy hynny maen nhw'n cryfhau, allwch chi'n neud tyma bach mwy. A fel na oedd e'n awgrymu, yn ein rhoi bod e'n stretcho tyma bach, stretcho'n ffydd ni tyma bach. A mi welwn ni bod yr arglwydd yn ein bendithio ni, a falle gallwn ni'n stretcho mwy a mwy a mwy. O ran faint i ni'n rhoi, mae yna ganllawiau yn yr Hen Testament, oedd yna ddegwm wrth gwrs, ac oedd yna offrwm yn yr Hen Testament. Dyw e ddim mor glir â hynny yn y Testament Newydd. Mae'n le da i ddechrau, os oedd pobl dan yr hen drefen yn rhoi un rhan o 10, mae'n le da i ni ddechrau, falle fel sylfaen, i'n rhoi at waith yr arglwydd ac at waith yr eglwys yn ehangach, trwy yr eglwys yma neu yn hunain, ond beth bynnag, bod ni'n stretcho'n ffydd ni. Dyna awgrym James Packer fanna. Ac wedyn ni, mae'r apostol yn dweud, chi wedi gwneud peth da, achos chi wedi rhannu am i yn fy ngorthrymder. Chi wedi rhannu gyda fi yn fy ngorthrymder. Maen nhw wedi dangos cydymdeimlad gyda'r apostol Paul. Maen nhw wedi rhoi hunain yn ei sgidiau fe. A maen nhw wedi meddwl eto beth mae yn ei wynebu ar hyn o bryd. Yr apostol, gweithiwr yr arglwydd nawr yw hwn, gwas yr arglwydd. Beth mae mynd trwyddo ar hyn o bryd? Wel, mae dan glo, house arrest, mae yn cael ei gyfyngu, mae diffyg cwmni gyda fe, mae diffyg adnoddau falle gyda fe, mae mewn sefyllfa anodd, mae dan brawf ar hyn o bryd. Mae'n siŵr o fod yn unig ac falle bod anghenion gyda fe. Wrth gwrs, mae anghenion ymarferol gyda fe. Felly, os allwn ni, beth am i ni roi rhywbeth tuag at hynny nawr, tuag at waith gwas yr arglwydd a gwaith yr arglwydd. Beth maen nhw'n wneud? Maen nhw'n rhannu yn ei orthrymderau. Maen nhw'n bartneriaid, a mae'n dweud hyn. Mae'r gymdeithas yma, rhwngtho fe a nhw. Maen nhw'n bartneriad yng ngwaith yr Efengyl. Dyw nhw ddim yn pregethu yn Rhufain. Maen nhw nôl yn Philippi, ond maen nhw'n bartneriaid yn ei waith trwy gefnogi fe. Mewn gweddi, ond yn ymarferol hefyd. A maen nhw wedi dod yn bartneriad yn y gwaith. Ac mae yna sawl ymadrodd fan hyn sydd fel ymadroddion busnes. Elw, rhoi a derbyn, expenditure, income ac yn y blaen. Maen nhw wedi dod yn bartneriad yn y busnes fel petai.
neu busnes yw yn yr ystyr yna, ond mae'r darlun mae'n defnyddio. Ac mae hwnna'n fraint aruthrol. Mae unrhyw gyfle sydd gyda ni fuddsoddi yn waith teyrnas Dduw, trwy fuddsoddi yn hobol yr arglwydd, gweithwyr yr arglwydd, brodyr a chwiorydd, mae'n investment mawr. Ac mae'n rhywbeth sydd yn wrth fodd yr arglwydd. Chi'n cofio yr hanes am Mair yn rhoi yr enaint dros Iesu Grist. Chi'n cofio yn hi Seimon y Gwallan Glwyfus, Marc 14, hwnna sy'n nesaf, mi'n credu. Ond dywedodd yma fe, ac mae Judas a'r disgyblion, na wastraff, nonsens, gallen ni di roi hwn at y clodion ac yn y blaen. Mae di rhoi, roedd drud iawn, persawr, gwerth cyflog blwyddyn, 15,000, 20,000 dros yr arglwydd Iesu. A mae ymateb Iesu Grist yn ddiddorol iawn, yn bwysig iawn, bob amser. Gadewch iddi, pam yr ydych yn ei phoeni, gweithred brydferth, a wnaeth hi i mi. Gweithred brydferth. Mae hi yn mynegu ei chariad, a'i diolchgarwch i'r arglwydd gyda'r rhodd fyna. Ac i ni'n gallu gwneud yr un peth gyda'n rhoddion ni hefyd. I ni'n gallu mynegu ein diolchgarwch a'n cariad tuag at yr arglwydd mewn sawl ffordd, ond dyma un ffordd gyda'n rhoi ariannol i gefnogi gwaith a cefnogi gweithwyr a cefnogi brodyr a chwiorydd a rhai sydd mewn angen. Ac mae eto, chi'n gweld, mae'r rhannu yn y cyfyngder, mae'r rhannu yn y gorthrymderau, mae'r rhannu yn sefyllfa rhywun eto yn adlewyrchu yr Efengyl. Mae'n adlewyrchu dyfodiad Iesu Grist i'n byd. Mae wedi gadael yn ef, mae wedi dod yn un ohono ni. Mae wedi dod i rannu yn ein gorthrymderau ni. Mae wedi dod i uniaethu gyda dynion yn ei pechod. Mae wedi cael ei fedyddio i ddangos bod e'n sefyll gyda'r rhai sydd angen ei golchi. Mae wedi mynd trwy demtiad. Mae'n sefyll gyda'r rhai sy'n wynebu temtasiynau. A mae wedi ennill y dydd ar ei cyfer nhw. Mae wedi sefyll gyda ni ar y groes i dalu pris ein pechod ni. Mae wedi dod i rannu yn ein gorthrymderau. Dyna'r holl Efengyl. Mae wedi rhoi ei hunan i rannu yn ein sefyllfa ni. Ac wrth gwrs, pan ni'n rhoi i rannu yn sefyllfa gweithwyr neu gwaith yr arglwydd, Cristnogion, lle bynnag maen nhw, i ni'n gwneud rhywbeth sydd yn adlewyrchu. Adlewyrchiad yw, wrth gwrs, gwan o beth mae'r arglwydd wedi wneud gyda ni. Wedi dod i rannu yn ein gorthrymderau ni. Ac i ni'n cael y darlun wedyn ni o arogl pêr felly. A'r darlun, wrth gwrs, yw darlun yr offrwm yn yr Hen Testament, yr aberth yn yr Hen Testament. A dyna'r darlun mae'r apostol Paul yn ei ddefnyddio yn adnod 18, y mae hynny yn arogl pêr yn aberth cymeradwy wrth fodd Duw. A mae hwnna yn bwysig iawn. Beth yw pwrpas ein bywyd ni? Nawr, ond bod wrth i fodd A'i blesio fe gyda'n bywydau ni. A mae hwn yn rhan o hwnna fe, gyda ein rhoi tuag at ei waith, tuag at weinidogaeth, tuag at waith y deyrnas, tuag at frodyr a chwiorydd ac anghenion amrywiol. Genesis 4 nawr te, y darlun yma o'r arogl yn plesio a daeth Abel yntau a blaenffrwyth ei ddefaid, sef ei braster, edrychodd yr arglwydd yn ffafriol ar Abel a'i offrwm. Wrth i fodd. Dim yr un peth am Cain, ond gydag offrwm Abel, mae'r arglwydd wrth ei fodd. Ewch ymlaen at Noa nawr te, yn Genesis 8. A maen nhw wedi dod allan o'r arch, maen nhw wedi cael eu harbed wrth gwrs. Noa a'i deulu. A beth yw'r peth cyntaf mae'n wneud? Mae'n rhoi diolch, mae'n rhoi offrwm o ddiolch i'r arglwydd. A phan glywodd yr arglwydd yr arogl hyfryd,
ymadrodd Cymraeg yw hwnna bod ni'n clywed arogl yn dyfa. I ni'n ei weid e weithiau, chi'n clywed y gwynt neis, a nid gwynto, clywed. Yna fe, ymadrodd Cymraeg yw hwnna. Dywedodd yr arglwydd ynddo'i hun, ni felltithiaf y ddeiar mwyach o achos dyn, bod gogwydd ei feddwl yn ddrwg o'i ieuenctid, ni ddiwethaf eto bopeth byw fel y gwneithing. Mae'r arogl yn byr. Nawr, nid y ffaith bod wedi lladd anifail, a hynny yn ei hunan sydd yn arogl neis, nag yr offrwm, y diolch gan Noa a mae achubiaeth. Mae'n cydnabod gras Duw, mae'n cydnabod daioni Duw, a mae'n ymateb gyda diolch i'r arglwydd. Mae'n rhoi offrwm o beth sydd gyda fe, o beth mae'r arglwydd i roi, o beth oedd mewn yn yr arch gyda fe, wrth gwrs. Mae'n rhoi offrwm o'r anifeiliaid glân, rhoi offrwm nôl i'r arglwydd. Ac mae'n plesio yr arglwydd. Mae'n plesio yr arglwydd. Ac mae hynny mor werthfawr. A bod ni'n gallu blesio gyda'n hoffrwm. Nid y maint sydd yn cyfri. Dwi'n byd i wneud ar maint yr offrwm, ond yn bennaf y galon, y diolchgar, y galon sy'n llawn cariad a diolch am ei ras tuag ato ni. Ac wedyn yn ail, mae'n dod â elw i'r sawl sydd yn rhoi. Yn 17, nid ceisio yr hodd yr wyf, ond ceisio'r elw sy'n cynyddu i'ch cyfri chi. Bydd e'n dod â bendith i chi. Bydd e'n dod â elw i chi. A mae hwnna'n rhyfedd yn dywa. Y sawl sy'n rhoi, bydd yn cael ei bendithio. Ac y gair yn llythrennol yw ffrwyth. Nid elw, ond ffrwyth. A falle welwch chi mewn rhai cyfieithiadau, wedi gyrra'i hun, ffrwyth yw'r gair. Ond yn ffigurol, mae e fel elw. Ffrwyth yn dod nôl i chi fel elw. A'r darlun sydd gyda'r apostol Paul felly yw buddsoddiad, investment sy'n dod ag elw, sy'n dod â dividends wrth i ni fuddsoddi yn ei waith e. Mae'n cyfoethogi yr rhoddwr. Felly, diarhebion o'r te, ynglyn â'r thema yma, llwydda yr un a wasgar fendithion, a diwellir yr un a ddiwalla eraill. Dyna egwyddor teyrnas Dduw. Llwydda yr un sy'n gwasgaru. Mor aml mae dyn yn meddwl, mae rhaid fi gasglu a cadw. Na, llwydda'r un sy'n gwasgaru. Hwnnw sy'n cael ei fendithio, a diwellir yr un a ddiwalla eraill. Wedyn, pennod 19, adnod 17, mae'r un sy'n trigarhau wrth y clawd yn rhoi benthyg i'r arglwydd. Ac fe dal ef yn ôl iddo am ei weithred. A na'r darlun eto o fuddsoddi. Pan ych chi'n rhoi arian yn y banc, chi'n rhoi menthyg i'r banc mewn ffordd. A beth ych chi'n cael nôl? Chi'n cael interest weithiau. Chi'n cael interest nôl ar beth chi'n rhoi yn fenthyg, beth maen nhw'n cymryd a gofalu amdano fe. Dyna'r darlun. Pan ni'n rhoi i'r clawd, sydd ddim yn gallu'n talu ni nôl, wrth gwrs, i ni'n rhoi menthyg i'r arglwydd, i ni'n buddsoddi. Y manc y nef. Mae e'n gweld, mae e'n ymwybodol, beth sydd yn ein calonnau ni, a bydd e yn gofalu amdano ni. Mae'n rhoi adaliad ardderchog. Mae e'n dod â braint i ni, mae'n dod â bendith i ni. I feddwl bod ni'n cael cyfle i wasanaethu'r arglwydd, bod ni'n cael cyfle i fod yn rhan o'i waith a rhan o waith ei deyrnas ef. Gan ein bod ni wedi derbyn gymaint ganddo fe. A dyma ni eto'r apostol Paul fan hyn nawr te. Mae'n mynd nôl dros hanes y Philippiaid, wnaethon ni sôn chydig wythnos diwetha, ydy chwythau Philippiaid yn gwybod pan eithim allan o Facedonia ar gychwyn y genhadaeth, na fi gan yr un eglwys ar wahân i chi yn unig, ran gyda mi mewn rhoi a derbyn. Rhoi a derbyn.
A mae hwnna yn bwysig. Mae yna income ac expenditure. Mae beth sy'n dod mewn a beth sy'n mynd mas. Rhoi a derbyn, neu derbyn a rhoi. Nawr te, mae'r Philippiaid wedi derbyn yn gyntaf, a nhw wedi derbyn yr Efengyl trwy'r apostol Paul. Mae Lydia, mae chalon ni wedi cael ei agor wrth glywed Paul yn pregethu yr Efengyl yn y cwmni bach yn y dyddiau cynnar. A wedyn mae ceidwad y carchar, mae wedi derbyn bywyd tragwyddol a gobaith tragwyddol pan oedd e'n mynd i gymryd i fywyd ei hunan, pan oedd e'n meddwl bod popeth ar ben. Chi'n cofio? A mae wedi derbyn rhywbeth, mae wedi derbyn yr Efengyl, mae wedi derbyn bywyd a gobaith tragwyddol. Ac felly, maen nhw yn dymuno rhoi. Maen nhw'n dymuno rhoi. Maen nhw'n dderbyn a rhoi. Fel diolch, cofiwch nawr. Nid talu nôl. Allwn ni ddim talu nôl i Dduw. Fel bod ni rhyw ddwrnod yn gweud, rhaid ni'n sgwar nawr. Mae hwnna'n amhosib, wrth gwrs. Dyw'n rhoddio ni yn ddim byd o gymharu a chariad Duw tuag ato ni. Ond bod ni yn ymateb mewn diolch a chariad. Ni'n gweld yn Lydia ei hunan yn Philippi. Felly actau, os ydych chi'n neidio actau 16 falle yr un nesaf, dyma hi fe'i bydyddiwyd hi a'i theulu ac yna deisyfodd arnom gan ddweud, os ydych yn barnu fy mod yn credu yn yr arglwydd, dewch i mewn ac arhoswch yn fy nhŷ, a mynnodd ein cael ni yno. Dyma ddigon bod hi wedi cael agor ei chalon hi, nawr mae'n agor ei chartre. Dyma'r ymateb yw hwnna, y diolch yw hwnna, am beth mae hi wedi gael yn Efengyl Iesu Grist. Ac felly mae yna bartneriaeth fel yna. Derbyn a rhoi. Maen nhw wedi derbyn trwy law yr apostol Paul yr Efengyl bywyd. Nawr maen nhw'n rhoi rhywbeth nôl tuag at y gwaith, i lwyddo'r gwaith, i fendithio rhywun arall, fel bod eich mynd i rywle arall a cael ei helpu yn rhyw sefyllfa arall i ddweud am yr arglwydd Iesu. Derbyn a rhoi. Ac mae'n ddiddorol, nhw oedd rhai o'r rai cyntaf, medde fe. Chi, yn y dyddiau cynnar, rhai o'r rai cyntaf i fod yn bartneriaid fel hyn gyda fi, yn y derbyn a'r rhoi, neu'r rhoi a'r derbyn. Ac mae'r cyfan yn bartneriaeth. Mae'n bwysig bod ni ddim fel y môr marw yn dweud, fel Cristnogion. Mae'r môr marw yn derbyn, ond dyw e ddim yn rhoi. Mae'n derbyn dŵr mewn, ond dyw e ddim yn rhoi dŵr mas. Chi'n gwybod? Na'r môr marw, does dim outlet. A dyna pam mae'n farw. Gwrs, sy'n byd yn byw yna. Mae'n static ac yn stagnant. Mae dŵr yn dod mewn, ond dim byd yn mynd mas. A nid fel yna i ni fod fel pobl yr arglwydd. Mae dŵr yn dod mewn, y dŵr bywiol yn dod mewn, wrth gwrs. Ac i ni eisiau bod cariad yr arglwydd yn mynd mas, bod ein diolch, bod ein gwasanaeth a bod ein rhoi i gefnogi gwaith yr arglwydd hefyd. Ac i orffen, mae yna wobr yn dilyn hefyd gan yr arglwydd i'w bobl. Achos os i ni'n gweini ar bobl yr arglwydd, os i ni'n cefnogi gwaith yr arglwydd mwyn yr arglwydd, bydd e'n cofio hynny, a mae yna wobr yn dilyn. So 2 adnod i orffen, Mathew 10 i ddechrau. Mae'r sawl sy'n eich derbyn chi yn fy nerbyn i. A'r sawl sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfonodd i. Pwy bynnag sy'n derbyn proffwyd, am ei fod yn proffwyd, sylwch ar hwnna, fe gaiff wobr proffwyd. Pwy bynnag sy'n derbyn un cyfiawn, am ei fod yn un cyfiawn, fe gaiff wobr un cyfiawn. Ac fyna, chi'n gweld y cysylltiad fel mae'n cysylltu. Mae y ffordd i ni'n ymwneud â phobl yr arglwydd, a gwaith yr arglwydd yn dangos
ein hagwedd ni at yr arglwydd ei hunan. Ac i ni'n eisiau rhoi diolch, i ni eisiau rhoi mynegiant o ddiolch, i ni eisiau i'w waith e, i ni eisiau i'w enw fe i gael ei ogoneddu trwy ddyfodiad ei deyrnas. Ac mae e'n dweud bod yna bartneriaeth fanna ac bydd yna wobr i ni. Falle bod ni ddim yn agos yn ddeiaryddiol at y gwaith. Ond eto, mae'r un wobr yn dod i ni. Ac yn ola Mathew 25, 40, a bydd y brenin yn ei hateb, dydd y farn yw hwn, yn wir rwy'n dweud wrthych yn gymaint ag i chi ei wneud i un o'r lleiaf o'r haen fy mrodyr i mi gwneithoch. A mae'n glir iawn yn yr adroddiad yna gan yr arglwydd Iesu ynglyn â dydd y farn. Mae e'n gweld, mae beth i ni'n yn gwneud yn ei waith e, ffordd i ni'n cefnogi, ffordd i ni'n rhoi, yn buddsoddi yng ngwaith y nef, ffordd i ni'n rhoi tuag at eraill, brodyr a'n chwiorydd, bell neu'n agos, mae e'n cael ei wneud i fwyn e. A mae'n ymwybodol o hynny. Lle bod neb arall yn gwybod. Mae e'n gwybod, a mae e'n ymwybodol o hynny. A bydd ganddo fe ei wobr oherwydd hynny ar ein cyfer ni. Wel, ni'n diolch hyn o rhai sylwadau ar y darn. Diolch am y gair, a diolch am holl roddion Duw i ni. Ei ras cyffredinol, ei ras yn yr Efengyl, ei annwyl fab, a bywyd sydd gyda ni ynddo fe yn arbennig. Diolch am gyfle i roi yn ôl o'i roddio neu i ni at waith yr Efengyl, at anghenion, brodyr a chwiorydd yng Nghrist ac eraill hefyd fel arwydd o'n diolch i'r arglwydd a'n dymuno i'w ogoneddu a'i blesio fe. Mae os ein ni'n gwneud yn iawn, mae'n dderbynio yn arog y cer iddo fe, a mi fydd e'n troi yn elw i ni, yn fendith ac yn elw i ni, mwyn i enw. Amen. Wel, gawn ni orffen gyda'r trydydd emyn heno, popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn brwydro i gael. Bethau'n elw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw i gyd ers ennill Crist.
air i ni heno. Diolch am dy broddion. Diolch yn fwyaf i'r arglwydd Iesu i roi ei hunan i ni. Diolch o Dduw, mae dyna ti wedi wneud. Ti wedi rhoi dy hun i ni. Ti wedi rhoi dy fab, ac wedyn mae'r tad a'r mab wedi rhoi yr ysbryd glân i fod gyda ni ac i fod ynom ni. O, arglwydd, i ni eisiau diolch i ti, ni eisiau roi'n hunain i ti ar allor dy wasanaeth, arglwydd. A diolch fel rhan o hynny, i ni'n gallu rhoi o'n hadnoddau, o'n harian o arglwydd i waith dy deyrnas di, ac i anghenion yn dy deyrnas, ac ymhlith ein brodyr a'n chwiorydd ymhell neu'n agos, ac eraill i ni'n dod ar ei traws nhw. Arglwydd, diolch, helpa ni i roi yn gywir o arglwydd, nid i roi gras i ni roi o'n calon, yn barod iawn, yn newydd llysgar, yn llawen, ac gogoniant i ti gyda'n llyged arno ti bob amser. Ac o arglwydd, diolch bod hyn yn dy blesio di, a bod e'n mynd i ddod ag elw a bendith i ni. Arglwydd, derbyn ein diolch, a derbyn ni eto nawr trwy Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni hyd nes y daw.